Kongka itu kelenjar-kelenjar yang di dalam hidung itu ada kongka nasalis inferior, media maupun superior. Sedangkan angin itu kan keluar dari mulut maupun keluar dari hidung. Karena ada penyempitan di tengah karena mandel atau karena dari hidung terjadilah bunyi mengorok tersebut. Tapi mengorok juga bisa disebabkan oleh gangguan dari pusat, misalnya orang tua, di mana sinyal dari otak ke otot-otot itu bisa berkurang. Tapi gangguan mekanis yang paling dominan umumnya, ya entah batuk pilek tadi atau mungkin kegemukan. Karena banyaknya lemak yang ada di leher tersebut menekan saluran napas. Bisa juga karena merokok sebelum tidur, itu menyebabkan penumpukan lendir di tenggorokan. Tapi bisa juga karena minum alkohol, karena alkohol menyebabkan sinyal yang dari otak ke otot itu juga berkurang. Nah, metode untuk mengatasi ngorok ya secara mekanis. Misalnya bubuk miring untuk melonggarkan saluran napas atau dengan bantal lebih tinggi. Itu membuat saluran napas juga lebih lancar. Atau tidak merokok saat mau tidur. Atau tidak minum alkohol gitu. Dan juga mengorok nggak usah dihubungkan dengan asam lambung juga. Karena asam lambung yang ada mungkin memberikan produksi lendir, tapi sama sekali tidak berbahaya. Jadi mengorok itu masalah pengkondisian. Ketika mau mengatasi mengorok, mungkin pasangannya bisa membantu. Ketika baru awal mau tidur kok mulai mengorok, mungkin bisa disenggol kakinya dulu, disenggol bahunya, sedikit dirubah posisi tidurnya. Nanti lama-lama akan terjadi pengkondisian, akhirnya tidur dalam posisi yang baik supaya tidak mengorok.